Hola amigos, ya estamos aquí nuevamente en otro programa más de Así Suena Veracruz y en esta ocasión nos acompaña el trío Los Tres de Coatepec Cristal. Los Tres de Coatepec Cristal. Bueno, pues aquí tenemos ya a los amigos de Los Tres de Coatepec Cristal que nos están aquí, pues vienen con algo muy especial este día para darlo a conocer a todos ustedes. Pero antes de seguir adelante, yo quisiera que se presentara cada uno de los integrantes y vamos a comenzar aquí a mi izquierda y tenemos aquí. Creo que sí, yo me llamo Saúl Andrade, soy integrante del grupo Los Tres de Coatepec Cristal, primera voz y segunda guitarra. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Les mando un saludo. Soy Carlos Valentín, tercera voz y armonía del trío Cristal. Bernardo Andrade, el viejito del grupo. Y muy buenas tardes, yo soy Víctor Javier Colorado González, segunda voz y requinto en Los Tres de Coatepec Cristal. Bueno, le damos la bienvenida a Los Tres de Coatepec. Bueno, Bernardo, pues a ver, platícanos un poquito de cómo viene Los Tres de Coatepec. Sé que tiene una gran trayectoria, pero el público quisiera saber, el público de Así Suena Veracruz, cómo viene, desde qué año viene funcionando el trío Coatepec. Bueno, Los Tres de Coatepec nos formamos, mañana va a ser hace exactamente 32 años. Y nos formamos en el pueblo mágico de Jico, Veracruz. Ahí en unas mañanitas decidimos formar con otros muchachos, ninguno de los que estamos aquí más que un servidor, iniciamos Los Tres de Coatepec. Perfecto, yo sé que ya han tenido grabaciones y todo eso, y cuéntanos algo de eso. Claro, hasta la fecha, con los anteriores compañeros, hicimos 10 grabaciones, 10 CDs. Actualmente ya está por salir, en esta próxima semana, ahora que vamos a celebrar el 32 aniversario, el volumen número 11, ya con la sangre nueva de Los Tres de Coatepec, con Carlos, Víctor, Saúl. Ellos eran, o son el trío Cristal. Yo había decidido ya retirarme de la música porque pues ya no había motivo para continuar, pero ellos me invitaron y ahora que salga el disco van a ver que sí valió la pena unirme a ellos y que ellos aceptaran mi presencia con ellos. Oye, qué bien, porque vemos que la sangre nueva reconoce el trabajo, la labor que Bernardo has hecho en este medio, y que obviamente tienes una trayectoria que es digna de reconocerse, y que te felicitamos de antemano y te damos las felicitaciones por el aniversario que viene próximamente, que mañana me comentas, y pues que esta sangre que ya está fusionándose contigo, pues obviamente tenemos la juventud y la experiencia, y eso es lo que cuenta. Mónica, algo que quieras preguntarle aquí a Bernardo. Pues justamente lo que acaba de decir, ¿de dónde viene el nombre que tienen ahora? Pues actualmente los cuatro somos nativos de Coatepec, somos coatepecriollos. Y para no perder, porque ellos ya también tienen una pequeña trayectoria de 9 años, para no perder tanto el nombre como de ellos y que no se pierda el de Los Tres de Coatepec, queremos mucho nuestra tierra y ahí se fusionó el nombre. Ah, oh, qué bien. Bueno, y para alguien que quiera contratarlos, ¿algún número telefónico? Claro, 816-5261. 2288-53-63-57, con su servidor Víctor Colorado. Ok, muchas gracias. Bueno, pues ahí están los números que están dando para, pues si usted tiene una serenata, tiene unas mañanitas, bueno, en fin, cualquier evento que usted le pueda poner romanticismo, pues aquí está el trío Coatepec Cristal, que se pone a sus órdenes para que le amenice su evento o cualquier tipo de situación que tenga que ver con la fiesta. ¿Algo que quieras agregar?
Pues nada más agradecer al público que nos ha favorecido en la larga, creo que sí un poquito larga, ¿no? 32 años se dicen fácil, pero nos ha costado mucho trabajo continuar. Pero ha habido personas que nos han ayudado muchísimo y a ellos nuestro agradecimiento y esperamos que continúen apoyándonos en el futuro. Bueno, vamos a irnos a la música. Dinos algo que nos vas a presentar para ir al corte musical. Bueno, pues para comenzar, dos melodías. Una es Serenata y la otra es Mi Niña, al estilo de los Tres de Coatepec, Cristal. Bien, pues nos vamos al corte musical y regresamos en unos minutos con Así Suena Veracruz. Damas y caballeros, interpretando para ustedes Canciones con aroma de café. En las notas musicales de los Tres de Coatepec. Cristal. Cristal, cristal, tu marco musical. Para que sepas lo que te amo es necesario que te imagines que en tus manos cabe el mar, que las estrellas son tus ojos, la noche tu cabello, Que tus labios son un sueño imposible de alcanzar. para que entiendas lo que te amo es importante, que te imagines que en tus manos cabe el sol, con el que alumbras paso a paso la esperanza de que algún día tú me quieras la mitad de lo que yo. Por eso traigo esta canción de serenata, con la esperanza de que te fijes en mí, para que sepas que te doy mi vida entera, que tan solo quiero hacerte muy feliz. Por eso traigo esta canción como un regalo, para que nunca me vayas a olvidar. Con la luna de testigo, que me quieras yo te pido, que me quieras como yo. Para que entiendas lo que te amo es necesario, que te imagines que en tus manos cabe el sol, con el que alumbras paso a paso la esperanza de que algún día tú me quieras la mitad de lo que yo. Por eso traigo esta canción de serenata, con la esperanza de que te fijes en mí, para que sepas que te doy mi vida entera, que tan solo quiero hacerte muy feliz. Por eso traigo esta canción como un regalo, para que nunca me vayas a olvidar. Con la luna de testigo, que me quieras yo te pido, que me quieras como yo, que me quieras como yo.
cada día, quien con solo una sonrisa me devuelve la ilusión y la alegría. Mi niña me ha enseñado cada instante a conocer tanta belleza en un mundo que antes solo yo miraba a través de mi tristeza. Mi niña, creí y me siento tan humilde ante este amor, a la vez tan orgulloso de saber que el dueño de un cariño así soy yo. Mi niña, doy gracias a Dios por su belleza. Adoro su ternura, disfruto su inocencia. Mi niña es la reina del hogar. Mi niña va guiando mi camino con su amor como una estrella. Ella piensa que soy bueno y a mi vida la bondad la trajo ella. Mi niña, cree en mí y me siento tan humilde ante este amor, a la vez tan orgulloso de saber Que el dueño de un cariño así soy yo. Mi niña, cree en mí y sonrío al futuro porque sé que la tarde de mi vida llegará.